Paj Lug tshooj 17. Tsev neeg uas noj mov qhuav tiam sis muaj kev kaj siab zoo dua li tsev neeg uas muaj noj muaj haus nplua mias tiam sis muaj kev sib cav sib ceg. Tus tub txib uas ntse yuav tau ua tus kav tus tswv tus tub uas rhuav ntsej muag, thiab yuav tau txais tus tswv tej qub txeeg qub teg ib yam li tus tub. Nyiaj thiab kub yuav raug muab hluav taws sim, tiam sis tus Tswv yuav sim neeg lub siab. Cov neeg ua phem yeej nyiam lub tswv yim phem, thiab tus neeg dag yeej nyiam mloog tej lus dag. Yog koj saib tsis taus cov neeg pluag, ces yog koj tuam mom Vajtswv tus uas tsim lawv. Yog koj luag tus uas raug kev txom nyem plig, koj yuav raug txim. Tej neeg laus zoo siab heev rau lawv tej xeeb ntxwv, ib yam li tej me nyuam zoo siab rau lawv niam lawv txiv. Cov neeg muaj koob muaj meej yeej tsis lam hais tej lus dag ib zaug, tiam sis tej neeg ruam lam tau lam hais tej lus tsis tseem ceeb. Muaj qee leej xav hais tias tej nyiaj uas luag muab tuaj xiab zoo li lub pov haum, lawv xav hais tias tej nyiaj ntawd ua tau txhua yam. Yog koj xav kom neeg nyiam koj, thaum lawv ua txhaum rau koj, koj yuav tsum zam txim rau lawv. Tus uas cim ntsoov luag tej kev txhaum rau nruab siab yuav tu kev phooj ywg. Tus neeg txawj ntse raug luag cem ib zaug xwb nws ris siab hlo. Tus neeg ruam raug luag ntaus quas pua nplawm los nws tsis hloov. Kev tuag yuav raug cov neeg siab phem ua pheej tsim kev kub ntxhov ib yam li tus tub ceev xwm uas tsis zam rau leej twg li. Koj mus ntsib tus maum dais uas luag muab nws cov me nyuam lawm, zoo dua li koj mus ntsib tus neeg ruam uas rau siab ntso rau nws tes hauj lwm ruam uas tsis muaj qab hau. Yog koj ua qhov phem pauj qhov zoo, mas kev phem yuav rov los raug koj. Kev pib sib cav sib ceg mas zoo ib yam li lub pas dej tauv uas pib paim, cia li cheem tsis txhob pub kom nthuav loj tuaj. Rau txim rau tus neeg uas tsis muaj txim thiab tso tus neeg uas muaj txim mus, yog ob yam uas tus Tswv ntxub. Muab nyiaj rau tus neeg ruam mus kawm ntawv ces yeej tsis muaj qab hau dab tsi, rau qhov nws twb tsis muaj tswv yim li. Tej phooj ywg twb txawj sib hlub txhua lub sij hawm, yog kwv tij tsis paub sib pab, thaum muaj kev txom nyem yuav zoo dab tsi? Tsuas yog tus neeg tsis muaj tswv yim thiaj lees them lwm tus tej nuj nqis xwb. Tus uas nyiam kev txhaum yeej nyiam tsim teeb meem. Yog koj pheej khav theeb, ces yog koj nrhiav teeb meem ntag. Tus uas muaj lub siab xav phem thiab hais lus tsis zoo, yeej tsis muaj ib yam zoo rau nws lub neej, tsuas yog tau kev puas tsuaj xwb. Leej txiv uas muaj tus tub ruam tsis muaj kev cia siab dab tsi li, tsuas muaj kev nyuaj siab thiab tu siab xwb. Kev zoo siab ua hauv tshuaj kuab muaj tsuas rau koj lub cev, kev ntxhov siab ua rau koj lub neej tsaus ntuj nti. Cov tu plaub ntug uas siab phem yuav luag tej nyiaj xiab yeej txiav txim tsis ncaj. Tus neeg txawj ntse muaj lub hom phiaj ua hauj lwm, tiam sis tus neeg ruam tsis paub pib qhov twg tuaj. Tus tub ruam ua rau nws txiv tu siab thiab ua rau nws niam nyuaj siab kawg li. Tsis muaj cai nplua tus neeg tsis muaj txim txhaum, rau txim rau tus neeg zoo yog ua tsis ncaj. Tus neeg uas thoob tsib to nrog tsis ntau ncauj, thiab tus neeg uas ua siab ntev yog tus txawj ntse. Txawm yog tus ruam los yog nws nyob twj ywm ces luag suav hais tias nws ntse. Nws tsis hais lus luag suav hais tias nws yog tus muaj tswv yim. Paj Lug tshooj 18. Cov neeg uas lawv tsuas pom lawv zoo xwb, lawv nrog tsis tau luag ua phooj ywg. Lawv tsis pom tej uas sawv daws pom hais tias yog qhov zoo. Tus neeg ruam tsis quav ntsej kev txawj ntse hlo li, tiam sis nws khav hais tias nws yog tus muaj tswv yim. Kev txhaum thiab kev txaj muag mus ua ke. Koj poob ntsej muag ces yog koj raug thuam. Tus neeg muaj tswv yim tej lus tob ib yam li hiav txwv, thiab zoo ib yam li tus dej cag uas ntws ntshiab si. Tsis tsim nyog tsa tus neeg ua txhaum txoj cai, thiab tsis tsim nyog rau txim rau tus neeg ncaj ncees. Tus neeg ruam ua rau muaj kev sib cav sib ceg thiab nws twv ntxhias qhov sib ntaus. Tus neeg ruam tej lus rov ua rau nws raug kev puas tsuaj, nws tej lus rov ua lub voj hlua khi nws. Tej lus uas hais luag plig zoo hais kawg li, sawv daws thiaj nyiam hais ua luaj. Tus neeg tub nkeeg zoo ib yam li tus neeg uas ua kom muaj kev puas tsuaj. Tus Tswv zoo ib yam li lub chaw tsom faj uas ruaj khov heev, thiab yog qhov chaw cawm siav uas cov neeg ncaj ncees vam khom. Cov neeg nplua nuj xav hais tias lawv tej nyiaj txiag tiv thaiv tau lawv ib yam li tus ntsa yeej uas siab thiab ruaj khov thaiv ib ncig lub nroog. Tus uas tsis txo hwj chim yuav tsis muaj leej twg hwm nws. Cov neeg uas khav theeb yuav raug kev puas tsuaj. Ua tib zoo mloog ua ntej tso koj mam li teb. Yog koj tsis ua tib zoo mloog ces koj yog tus neeg ruam thiab raug luag thuam ntag. Ua neej nyob koj nyiaj tau kev mob tiam sis tsis muaj leej twg tiv taus txoj kev nyuaj siab. Cov neeg ntse nrhiav kev txawj ntse thiab muab siab rau kawm. Yog koj xav mus cuag ib tug neeg tseem ceeb, cia li nqa khoom mus pub rau nws, ces koj yuav mus cuag tau nws. Tus yeej kom uas xub peev lus hauv tsev tu plaub zoo li nws muaj cai kawg, tiam sis cia kom txog thaum tus pem kom peev lus tas tso. Yog muaj ob tug neeg uas muaj cai sib luag sib kom mus rau hauv tsev tu plaub, yuav tau rho ntawv kom muaj tus yeej tus swb. Pab koj tus kwv tij, nws thiaj yuav tiv thaiv koj ib yam li tus ntsa yeej uas thaiv lub nroog. Tiam sis yog koj nrog nws sib ceg, nws yuav kaw qhov rooj tsis pub koj mus hauv nws tsev. Koj yuav tau txais raws li tej lus uas koj tau hais lawm. Tej lus uas koj hais cawm tau txoj sia lossis txov txoj sia, yog li ntawd koj yuav tau sau raws li tej lus uas koj hais. Koj yuav tau poj niam ces yog tau yam uas zoo, thiab koj tau txais koob hmoov zoo los ntawm Vajtswv. Tus neeg pluag hais tej lus uas zoo xwb, tiam sis tus neeg nplua nuj teb nyaum kawg li. Muaj ib txhia phooj ywg kav tsis ntev, tiam sis muaj qee leej phooj ywg tseem sib raug zoo dua tej kwv tij txheeb. Pajlug tshooj 19. Tus neeg pluag uas muaj kev ncaj ncees zoo dua tus neeg ruam uas pheej hais lus dag. Tus neeg siab kub tiam sis tsis muaj kev txawj ntse tsis zoo dab tsi. Tus uas tsis ua siab ntev yuav ua rau nws raug teeb meem. Muaj ib txhia raug kev puas tsuaj vim lawv tej hauj lwm ruam thiab lawv liam txim rau tus Tswv. Cov neeg nplua nuj muaj phooj ywg coob zuj zus, tiam sis cov neeg pluag tej phooj ywg tso lawv tseg. Tus uas ua tim khawv tsis tseeb hauv tsev tu plaub, nws yuav raug txiav txim thiab khiav tsis dim li. Txhua tus nyiam tus neeg siab dawb siab zoo, thiab txhua tus xav ua phooj ywg rau tus neeg uas muab khoom pub dawb tau rau lwm tus. Txawm yog tus neeg pluag tej kwv tij kiag los twb tsis nyiam nws, yog li ntawd nws thiaj tsis muaj phooj ywg. Txawm yog nws xav nrog luag ua phooj ywg los luag tsis kam li. Cia li txaus siab rau koj thiab rau siab kawm kev txawj ntse, thiab cim ntsoov tej uas koj tau kawm lawm cia rau nruab siab, koj lub neej thiaj yuav vam meej. Tus uas ua tim khawv tsis tseeb hauv tsev tu plaub yeej yuav raug txim, thiab tus uas hais lus dag yuav raug puas tsuaj. Cov neeg ruam tsis tsim nyog nyob tej vaj tse zoo, thiab tej qhev tsis tsim nyog kav tej nom tswv. Yog koj txawj xav, koj yuav tsum tswj kom tau koj txoj kev chim, txawm yog luag ua tsis yog rau koj los puam chawj, koj ua li ntawd zoo dua. Vaj ntxwv txoj kev chim zoo ib yam li tus tsov ntxhuav nyuj, tiam sis qhov uas nws txaus siab zoo ib yam li kob nag rau tej nroj tsuag. Tus tub uas ruam yuav ua rau nws txiv raug kev puas tsuaj. Tus poj niam uas yws taus zoo ib yam li lub tsev uas xaus nag. Vaj tse thiab nyiaj txiag yog niam thiab txiv tseg ua qub txeeg qub teg rau tus tub, tiam sis tus poj niam uas paub tab yog tus tswv muab rau nws. Ua neeg tub nkeeg tau zoo pw, tiam sis yuav tsis muaj noj tsis muaj haus. Hwm tus Tswv txoj kev cai, koj thiaj yuav muaj sia ua neej nyob ntev. Yog koj tsis quav ntsej Vajtswv tej kev cai, koj yuav raug kev ploj kev tuag. Thaum koj muab rau tus pluag, yog koj qiv rau tus Tswv ntag, ces tus Tswv yuav them rov rau koj. Cob qhia koj tej me nyuam thaum lawv tseem yau, lawv thiaj kawm tau. Yog koj tsis qhuab qhia lawv, ces yog koj nrog lawv rhuav lawv lub neej. Yog leej twg pheej npau taws sai, ces nws ris nws lub txim ntawd. Yog koj pab nws ib zaug lawm, lwm zaus koj yuav rov tau pab nws dua. Yog koj khaws luag tej lus qhuab ntuas thiab muab siab rau kawm, muaj ib hnub koj yuav txawj ntse. Neeg xav ntau yam hauv lub siab yuav ua, tiam sis yuav yog haum tus Tswv siab thiaj ua tau. Ua neeg siab hlob ces poob ntsej muag, ua neeg pluag zoo dua ua neeg dag. Koj yuav tsum hwm tus Tswv, koj thiaj muaj sia ua neej nyob ntev, muaj kev txaus siab thiab tsis raug xwm phem dab tsi. Tus neeg tub nkeeg cev diav mus hais mov hauv lub tais twb laj nqa los rau ntawm nws lub qhov ncauj. Qhov uas rau txim rau tus neeg uas thuam lwm tus ntawd yuav ua rau tus neeg uas tsis paub kawm tau kev txawj ntse. Yog koj ntse, thaum luag qhuab ntuas koj, koj yuav kawm tau. Tus uas ntxeev siab rau nws txiv thiab ntiab nws niam tawm hauv tsev mus, yog tus tub uas raug luag hais tsis zoo thiab txaj muag kawg. Me tub, yog koj tso kev kawm tseg, ces tsis ntev koj yuav tsis nco tej uas koj twb paub lawm. Tus uas ua tim khawv tsis tseeb ntxo lwm tus, yog tus neeg tsis ncaj ncees. Tej neeg siab phem yeej nyiam kev phem kev qias, tus neeg ruam ua khav theeb yeej yuav mag nplawm xwb. Pajlug tshooj 20. Haus cawv ntau ua rau koj vwm thiab qw lom vaj vab, tsuas yog tus neeg ruam thiaj quav cawv xwb. Thaum vaj ntxwv chim, koj yuav ntshai ib yam li koj ntshai tsov ntxhuav nyuj. Ua rau nws npau taws ces yog yus rov tua yus. Tus neeg ruam ua kom muaj kev sib cav sib ceg, tiam sis tus uas txav deb tej ntawd yuav tsis poob ntsej muag. Tus tswv teb uas nkees laij nws thaj teb rau lub caij laij teb yuav tsis muaj qoob loo nrog luag sau. Tej uas neeg lub siab xav zoo ib yam li cov dej uas nyob hauv lub qhov tshim tob tob, tiam sis tus uas muaj tswv yim yuav muab qhia rau sawv daws paub. Txhua tus nyias tau nyias khav hais tias nws yog tus ncaj ncees, tiam sis yog yuav nrhiav tus neeg ncaj ncees tiag mas laj nrhiav tau. Cov me nyuam uas tau koob hmoov twb yog leej txiv ua ncaj thiab ua zoo. Vaj ntxwv zaum ntawm lub rooj txiav txim, nws pom thiab paub txhua tus tej kev phem. Puas muaj leej twg hais tau hais tias nws lub siab ncaj ncees thiab tsis muaj txhaum? Tus Tswv ntxub cov neeg uas muab rab teev ntxo los luj thiab muab lub kawm uas tsis txwm los yeem. Txawm yog ib tug me nyuam los nws yeej ua nws tus yam ntxwv rau koj paub hais tias nws nyiam li cas, koj yuav paub hais tias nws ua ncaj thiab ua zoo. Tus Tswv yeej pub rau peb muaj qhov muag pom kev thiab muaj pob ntseg hnov lus. Yog koj siv sij hawm pw ntau, koj yuav pluag. Rau siab ntso ua hauj lwm, koj thiaj yuav muaj noj muaj haus nplua mias. Tus uas tuaj muag khoom yws hais tias lug muag kim heev, tiam sis thaum nws tawm lawm nws khav hais tias nws khom tau tus nqe pheej yig kawg. Yog koj paub hais tej lus zoo, tseem zoo tshaj tej kub lossis tej hlawv muaj nqis. Yog tus neeg ruam mus cog lus them lwm tus tej nuj nqis, yuav tau kom nws muab nws tej qhov txhia chaw mus yuam nqi ua ntej. Tej uas koj tau los ntawm kev tsis ncaj ncees yuav txaus koj siab ib yam li tej zaub mov uas qab heev, tiam sis tsis ntev yuav zoo ib yam li xuab zeb nyob hauv koj qhov ncauj. Khaws luag tej lus ntuas tib zoo cia, koj thiaj yuav vam meej. Yog tsis tau tuav tswv yim ua ntej tsis txhob rawm mus ntaus rog. Tus neeg taug xaiv yeej tsis paub zais lus li. Tsis txhob nrog tej neeg ntau ncauj ua ke. Yog koj cem koj niam koj txiv, koj txoj sia yuav tu ib yam li lub teeb uas tuag thaum tsaus ntuj nti. Tej nyiaj uas koj khwv tau los yooj yim yuav ploj mus yooj yim ib yam nkaus. Tsis txhob ua pauj tej uas luag ua txhaum rau koj. Cia siab rau tus Tswv, nws yuav pab koj. Tus Tswv ntxub cov neeg uas muab rab teev ntxo coj los luj ntxo luag tug. Tus Tswv yog tus uas coj peb txoj hau kev, leej twg thiaj yuav paub nws lub neej yav tom ntej? Ua tib zoo xav ua ntej mas cog lus muab khoom fij rau Vajtswv, nyob tsam koj yuav khuv xim tom qab. Tus vaj ntxwv uas ntse yeej paub tus neeg uas ua txhaum, nws yuav rau txim rau tus ntawd thiab tsis zam li. Tus Tswv paub peb tej kev xav uas nyob nraim nkoos hauv peb lub siab, peb yeej zais tsis tau tej ntawd. Tus vaj ntxwv uas yuav tau kav teb chaws ntev yog tus uas muaj kev hlub, muaj siab zoo thiab kav ncaj ncees. Peb qhuas cov hluas lub zog thiab hwm cov laus uas plaub hau dawb paug. Raug ntaus thiab raug nplawm ua rau peb hloov tau peb lub siab thiab ua lub neej zoo.